Grupo del mga jóvenes quien mga oficiales del Markas Atarbiyatul Islamia ya visita na Police Station 11 para puede mancuento con el mismo jefe, Police Major Chester Natividad. El mga jóvenes ya presenta con el di la plataforma del Madrasa, donde el jefe del Police Station 11 ya aprecia mucho con el objeto que ya presenta el mga jóvenes con él. Uno del mga objeto del Markas Atarbiyatul Islamia amo para educar con el mga young Muslims na komunidad que or queda good Muslim por medio del developing educational, social, and outreach programs, good relations with other religious communities, and civic organizations. I-media mo! Ane ya explica sila kanaton, kita been very overwhelmed no ang presentation nila kay hindi kita ta expecta ang sina sila presenta kanaton. Kilaya de eager, kilaya de aggressive, kilaya de positibo sila no aseli gagane el education down para alin na diaton mga barangay. I alegre kita cheni kita mga konstituente ang sina, cheni kita mga grupo ang sina, cheni kita mga personalidad igual kun Sheikh Abdul Wakil Kasim kay cheni ket amor no ase gani esfuerzo para planta eskwela Islamic school para at least insinya kunel di aton mga na kita nuay pwede no aquel entra eskwela i ali pwede sila sabi cosa el mga positibo no, cosa el mga right and wrong no el cosa kita ta pelya no como amo gani el terorismo. I-media mo! Uno del mga cosas ya aprecia el jefe del Police Station 11 amo el misión del grupo para na mga jóvenes Muslim para entra escuela na madrasa para tiene saber y puede contribuir na komunidad. I-media mo! Si alegre nga kita no kundo yan explica sila kay one of their kita Objective. Focus and objective del ila grupo el countering violent extremism and terrorism. Amo kel el uno point kita ya gusta no na dila presentation kay sila ayudak sila kanaton addressing this problem, tapping kun el diaton mga youth. Si obserbato anante el mga youth sitang kwento ben agresibo ke ayuda sila pelya gani no, ayuda sila preveni el terorismo aki kanaton na diaton lugar. Okay.